2024 сыллаах Роман Михайлович Дмитриев 75 сыл сааһыгар анаммыт аан дойдутааҕы турнирга биэтэк илэ кыайыылаах аатын ылбыт Лев Павлов турар. Лев, финальнай хапсыһыын туһунан кырдык кэпсээ эрэ, хайдах аастай? Барыларыгар махтал, көрө дьоҥҥо. Финальная схватка как-никогда ыарахан ааста. Тяжелый. Сопернигым да күүскэ настройкаламмыт. Меня күүскэ настройкаламмытын олень кайдымалаах тиһаныгын. Так, бу турнири кыайар бу турнири кыайар биһи улуу улуу киһибит бастакы олимпийскай чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев. Кини турнири кыайар миэхэ туохтааҕар даҕаны күндү миэхэ честь буолар буолта кини кини турниры кыайар. Мин бүтэһик сылым уонна бу турнирга хаһан даҕаны тустуохпун. Истиэнэ көмөлөһөр дьиэчилэр ону дьиэҕэ тустар төһө дьэ эппиэтинэстээҕий? Чиэн эттэххэ ынырык ыарахан. Ыарахан. Олору бээһэҥҥэ дьэ финалга таххан бараҥҥын бээһэ дьиэҕэр тиийэҥҥин утуйаргар иһин хайдах этэй? Постоянно ыарахан. Финалга таҕыстахпына тем более ыарахан буолар. Бэйэм туох баарбын аралдьыйа сатыыбын, хайыы сатыыбын, толкуйдуу сатыыбын элбэхтэ. Күһүөргэ таҕыстахпына биир долгуйбутум ааһар. Дьон нырык элбэх дьон кэлэр, олор саҥаларын, конечно, истэбин, но мин тренерим эрэ саҥатын истэбин. Тренерим сөптөөх сүбэлэрин истэбин, ол иһин кыайабын дьаһанабын. Халид Магомедов былырыын дьэ Первенство России сүүрбэ саастара дылы эмиэ сүдү кыайбытын, билин эмиэ кыайдын, холоро дьэ Киниэхэ иһин маннык тустуутун билэҥҥин арый чэпчэки буолуо дуо эбэтэр хас биирдии такыгыт Ыарахан ыарахан буолла ыарахан буолла манна. Чэйин ыарахан буолла. Халид Магомедов ынырык ынырык эмэ дисциплинированный ынырык кыаллаах эмэ күүстээх соперник. Мээнэ ол дии санааман. Манна кэлэн туста сылдьара эмиэ улахан этэр. Киниэхэ чисто уважение, достойный, достойный соперник вообще. Скоро, в скором времени явно бэйэҥ кытта улахан улахан көбүөргэ таххара ол дии саныыбын ол иһин хайдахтаан хаан даҕаны кини списывайдаахпын. Билигин төһө да ыраахтан айаннаан кэллэр кини иһин биир до конца киирсэр любой соперник. Мигинниин тем более хас да төгүл күскүн стройканан кэлип буолта. Ол иһин күүстээх соперник. Эпчэ, өссө даҕаны хахайарын тустууну уонна спорду эҥэрээччилэри барыларын бэйэҥ кыайыыларгынан үөрдэ тур диэн баҕа санаабын этэбин.